Duh Arjuna. Suba saking rihin. Beli midarta. Ih, ené mangkin ngawiwitin Ida Sang Prabu Kresna nyawis ribuat. Pitaken Ida Sang Arjuna. Duh, adi-adi Sang Arjuna. Yén kakéto buat pitaken I Déwa arep katekaning Beli. Kadén suba uling makela suba Beli nartayang. Ada rurung dadua. Duk ané malu ada nyén Beli ngraosang. Iraga ri sajeroning nitinin idup dini di jagat sekala, ada rurung dadua da anggon Beli pertiwimba. Ané anggén sedana ngalih. Jendeknyané tuah anggon nitinin. Pamargin iraga idup masedana dini di jagat sekala. Yan sang wibuhin kaweruh. Nah, jani ada nyén té buat baos Beli to adi Sang Arjuna. Ri sajeroning sang wibuhin ané madan kapradnyanan. Sang wikan ring tatua luih. Nah, nitu kéto masih nyén adi-adi Sang Dananjaya. Ada jatma ané wibuhing, ané uning ri sajeroning daging tatua utama. Marurung ban kapradnyanan. Sing jadulén tutuah tunggil dadi abesik. Sang sané weruh tekéning kapradnyanan, sang sané wikan arep katekaning tatua, tutuah rurung kapradnyanan, kaduegan makadasarnyané adi. Nanging karyawan puniku Nah, kéwala yadiastun madasar tekéning tatua, madasar tekéning kaduegan, kéwala matiosan ri sajeroning parilaksana. Saking bakti tan mripala, ngarap karya. Wati adi Sang Dananjaya. Nah, anggon jani beli pertiwi ring sajeroning malaksana. Di kalané déwa nanggap karya mapitulung, sing dadi nyén i déwa mapamerih, apa luirnyané to adi? Sedanané nyudi luih. Ulih kénkén ja ban adi mautsaha. Apang setata i déwa malaksana mapitulung nglarang ané madan olas asih. Las carya, tatuané utama jalanang adi. Kéto adi. Dananjaya. Nah, tuah kéto nyén adi, adi Sang Arjuna. Asing-asing jadmané ané nglarang, ané kabaos karma yogané. Sinatwara bebas jaga keni. Yéning ngoyong. Nah, jani anggon beli pertiwi mut. Yadiastun duweg ngomong, wih, madarma wecana dinian dituan ngomongan ané madan tatwa, ngomongan ané madan patut, kéwala sing nyén sida nglaksanayang, dadi. Tuara nyak makarya. Nah, buina ri sajeroning mabaos mapitutur tuding tujuh negara, togara, tuah tuding tujuh, sing nyén nyak malaksana, sing nyak nanggap ané madan pakaryan. Kéto masih lakar tusing. Nah, yadiastun ja buka raos beli ané busan ka nyén adi Sang Arjuna. Dueg ngomong, dueg maparibasa kéwala sing kinutin tekéning laksana. Tuh masih sing patut, dadi. Ngamolihang Sang Hyang Ayu. Waluyane kadi prajuru ban beli ngraosang didong tujuh sing jelates nanggap ane madan karya. Tulakar sing ngamolihang ane madan rahayu dadi Sang Arjuna. Yan telebene acep lisi. Lantas jani beli ngraosang. Dueg lantas I Déwa mawacana napi pamekas mabaos. Mapitutur madasar tekéning tatwa. Yén té dulurin tekéning laksana, saluiring laksana to adi. Ngarep gedang sekan karya. Nah, lén lantas tekéning I Déwa tuding tujuh. Masih I Déwa nyaup nyangka, apa lakar ané kasudi, pakaryan ané gumanti katanggap. Pitegesnya kena bagus. Jeneknyané sing ja da lén nyén to adi Sang Arjuna. Laksana katitinin tekéning kena sida magarapan. Tuah nembukin ané madan luung. Ada saking memeri pala yan makarya. Jeneknyané ri sajeroning I Déwa nanggap ané madan swaraja karya, nah, kéwala cara jani nyén sing demen tekéning bakti. Kéwala da nyén nyaking toas, mapamerih di kalan I Déwa nanggap swagina. Ninja gawé saging bakti. Ulih kénkén jeban I Déwa mautsaha di kalaning I Déwa nanggap ané madan swagina. Pang saja uli di kena, pang saja sida pragat, da bog-bog nyén to adi. Pang luput ring karma pala. Apanga sida nyén lantas I Déwa luput tekéning ané madan sengsara, buah karmané I Déwa idup dini di jagat sekala.